Nyob zoo npawg, koj yuav tuaj mus dab tsi na? Nyob zoo, kuv ces ncaim kuv tus npawg Xoom Tshis ntev ntev los tau rau xya lub xyoo no, kuv yuav tuaj mus xyuas nws tim lub niag zos tid na. Es koj ne mus dab tsi thiab? Los es koj tus npawg Xoom Tshis ntawd nyob lub zos hu li cas na? Os, kuv tsis paub thiab, tab sis mas hnov zej zog hais tias nim no nws khiav los mus nyob lub niag zos hov dej txhawv lawm no no na. Los tus koj ces txawm yog kuv los mas, tus npawg Xoom Tshis ces yog kuv los mas es koj hais li ntawd es koj yog leej twg thiab na? Los npawg Xoom Tshis txawm yog koj ntag los? Koj tsis nco qab kuv lawm los? Kuv ces twb yog koj tus niag npawg Tshov Nyuj puag thaum es wb niaj hnub mus tua noog ua ke na. Ntuj, koj txawm yog kuv tus me npawg Tshov Nyuj ntawd ntag los? Nws sib ncaim tau rau xya xyoo no es koj mus ua dab tsi lawm xwb na? Kuv ces ncaim tav no ces hais lo lus siab os, zoo nkaus li yus ho muaj hlwb me ntsis ces kuv lub neej kuj xws li luag thiab los mas. Es koj ntu no koj ua dab tsi es koj lub neej ne ho nyob li cas zoo li cas lawm xwb os? Nws npawg Tshov Nyuj, kuv ces tsis muaj hlwb ces niaj hnub mus ua teb, kam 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 nce toj nqi taug laus tas li no, plaub hau caws los caws hwj txwv dub nciab li no xwb, lub neej caum tsis cuag luag li os. Koj pab puas tau kuv thiab na npawg Tshov Nyuj? Npawg Xoom Tshis, kuv ces tsis pom qab pab koj li cas, tab sis koj ho los nyob rau yav toj siab ces tsis muaj lag luam zoo ua ces lub neej thiaj li txom txom nyem li koj. Kuv hais rau koj tias yog mus tsev ces kom nquag nquag ua noj ua haus pab poj niam me tub me nyuam mus ua noj ua haus kom yus lub neej tsis muaj los tsuav xwm teb xwm chaw ces zoo lawm los mas npawg Xoom Tshis. Yog koj tsis pom qab pab kuv lawm thiab ces cia kuv mus tsev kuv mam li nquag nquag mus khwv noj khwv haus seb kuv lub neej caum puas cuag luag. Es koj twb tuaj ntsib kuv li no lawm ces wb mus tim kuv tsev, mus nrog kuv pw ib hmo tso koj mam li rov qab los mas npawg Tshov Nyuj. Li ntawd npawg Xoom Tshis, ntev ntev tau tsib rau xya xyoo no tsis tau sib ntsib li lawm. Zaum no tuaj ntsib koj lawm ces yuav mus nrog koj pw ib hmo. Tag kis tej los kuv mam li los mus tsev os.